12 апрельде республикада ӧрт сых парған соонаң Таштып аймағы ӱрекке кірген кізілерге гуманитарный полызығ пиріп пастаан. Ол Пии, Шира, Орджоникидзе аймахтарындағы чурт чох халған чонға кирек ниме-ноолар паза пӱдіріг материалларын алты КамАЗ-ха толдыра чыып алып ысхан. 1 сентябрьға читіре санығлығ кӱннер халыбысты. Сағам ӧртке кірген аалларда 3500 пӱдірігҷі істенче, че тоғысчы холлар читіспинче. Полызығ сурап прай республика айланыс иділген. Таштып аймаа сах андох ол айланысха ӱндескен. 28 ниме, строитель ызыбысхабыс. А вообще, пістің піди анализ иткенде, 100 азыра строитель уже тоғынчалар и весь район, и пасха районнарда. Так что ам уже неделя тоғыныстылар, кичее сыххам пістің руководстводаң кӧріп алғаннар, ам, ниме, генподрядчик пӱӱн чоохтастым, Андреев Матвей Алиханович, ол мехколонна номер 8 тіпче, подбор итче качественный, вроде претензия итче чоғыл, инициативно тоғынчалар. Республикада 985 тура пӱдірілче, ідӧк 189 социальный чурт турғызылча. Алтай аймаанда туралар пӱдіреен тоос таа салдылар. Баграт, Ағбан пилтірі паза Орджоникидзе аймахтарында пӧгін 95 процентке толдырыл парған.